Langkaijan ahavar arat aphan kipi hum 11 aring patangpi pamemedet. Sarsing Bongrung Memorial English Academy pen klimsomar arni katalondun. Kapathu rat amei kangni pensi 33 angdeng Chiphong Sojir Arong keseng arni katalon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lang helo monit atum achethe. Pirthe along jongsi lang ave pulote monit atum kereng aphan sungkrung. Lasonsi kejun alang jongsi mesense pulote monit atum a-ok apran aphan keheno long-ik the. Lasonsi kedamtang aningkan 2019 aningkan Langkai Festival ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Langkaijan ahavar arat atum aphan kejun alang mesen kepiji aphan hum 100 aring rat athengno lamchak pitekanglo. Lamchak pidet aphi hum 100 aring ko-anlo ketang? Hum 100 aring pen bang ko-an atumsi langjunlong? Langkaijan ahavar rong ko-an atumsi hum 100 aring along langjundunlong? Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alamchak pleng pamelo ma? Ko-an ma kepleng lapen ko-an ma keplengple alamchak nelitum KAT News pen nangpeklang ponpo. Ho, lang khoi an do, lang so khoi an do. Langroi si sok idam. Ante langroi langsi junjun. Langroi langsi junjun. Nanglitum aphan ring nangpipe ma? Ring ave, nelitum dak ansi do ma, aber ta kehut ta tangte. Tangte. Nang anta patangte lang? Patangte. Komatlo keklem ik ke? Keklem neli chinidunde. Oh, mentu pen iklo keklem ik ke? Chuning ning kereng hum along pen lo. Oh, non patangtedet? Patangte la. Ko-an helo lo nanglitum lang sok dam aphan? Thet la ai neli them lo mati, yang pale ho lang khoi an ko-an 1 kilometer do ibo. 1 kilometer doji. Kaita lason loksi sok nanglo he? Son do kaita. Kejun alang aphan? Kejun la. Oh, kadokave ta pirthe angton ta nanglitum la hadak an chusok amde telonglelo. Hadak an ai selo langroi langsi jun nelitum ke. Oh. Lang ring pen hai ave di? Ave la. Oh, ring do ta ko nang patangte? Patangte. Oh. Nijang Karbi Anglong Chinthong ahavar Rongjangphong along Sarsing Bongrung Memorial English Academy pen kechengsi Bharat a Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru amahang kethek arni klimsomar arni talondun. Lapusonsi Thoi Inglong pen chenglok rong atok anu anta pini arni Bharat angkang tame akaprek kaprek institution lapen hem along tame klimsomar arni talondun abirta Amri pen nelitum apherangke Piratani pen birta nangpale. Klimsomar arni katalon ahut kapathu pen chenglok akaprek kaprek asai tame dengponsi klimsomar atum aphan aning rungponlo. Lapuson klimsomar api apo atum aphan phasi, osomar atum aphan ansose lo charli kapachihungji aphan tame than pare ajaimek dengpon. Lo kacharli henlo kachingthur asimbon lo lapen khei amoi arbung pu alam pen chingki chethanponsi ansose Chinthong ta kachingthur thekji alam jai jaipon. Lason thakthaksi Chinthong ahavar arat atum aphan kengsang ahem lo kapacharli amen pen kebidundedetji aphan avarsai thopon. Ongdung api apo atum ahok alam kachini pen kengsang ahem kebidundedetji aphan tame matha parsikponpo pusi penang an chethan rinti. Imo chet nangkokpo. Neli labangso amang keheman ke 2010-11 pen lo. Amatsi 2010-11 ke un-edetlo. So 2014 pensi laso along a-school kenglo. Pen ke penang an kabu-i atum dokok ajoksi penang an akasiksak ta dolo la cafeteria. Sita mene ni aro seven ta pulo. Akaprek arong pen kevang rong asar sorkari gaonbura atum tame Chinthong ahavar ansose klimsomar atum aphan lo kacharli akenangsot lapen kapachihungji alam thanponlo. Labangso klimsomar arni katalon along Chinthong LAMPS ameiphu Longsing Kro, kongchunbang Darsing Hanse, Borsing Hanse accountant, Edward Hanse SGB, Kamaleswar Taro SGB, Samson Ingti Patimuka arong asarthe, Khonsing Senar Rongjangphong rong asarthe, Samsing Lekthe Umchiken asarthe lapen penang an klimsomar api apo atum chetongdun rinti. Adap lama kangthur kachikimo, kijui kapathu lapen rat amei kangni pensi pini 33 angdeng Chiphong Sajir Arong keseng arni talon talipon. Diphu rongsopi angkang Lorulangso pen chikoinot Chiphong Sajir Arong ningkan 33 angdeng keseng arni along pachetongsi pini adap lama kangthur karlitang atum aphan kachikimo, klimsomar atum angbong kijui kapathu heihui pado. Adunthu arni kangsam apor Chiphong Sajir Village Development Committee ameiphu Hemchandra Teron chepahemphu pen rat amei pado pensi kijui kapathu kachepate kehai atum aphan anong-e ronpon. Laso amei along alohi sarpo aman pen SGB Rajendra Terang chetongdun. Alangli mobile ajoine Karbi hamphang angbong penangso angbong kachekak aphai kanglum aret aputhak ningridam. Abang ke mo pen pulo neli 33 years angbong ilitum rong ap. Adon ko-an doma, muluk ko-an doma, ilitum chichinine, chini pameme. Inut badi chini tai po seta kachini si kong ma pune si. Report endon, enponlo. Lapen laso kitab kebonai po kangchu ponlonglo abang ke. Ram Teron lapen Lokinath Teron alanglitum. Amei along Harlong Langso arong asarthe Buddho Taro, Jirjar arong asarthe Jonadhon Ingti, lapen rong amekar atum chetongdun rinti. Pini nelitum arong matangte Chiphong Sajir arong ningkan 33 kechok arni lo. Lasi nelitum arong labang ke pini le, labangso kene kepalon chot lapu kali, ha kecheng pen amatsi pining ningkan 33 an peplenglo. Lasi la ketalon pon nangkok nelitum akemang ke lahelo. Dak nelitum arong, don 400 ra don 7 adon do. Labangso angbong pen dak kaprek kaprek anim mate adhorom mate aron kirim dun do. Labangso angbong pen, aron barim dolo, Christian dolo, Lokhimon do, lapen Bhaktitom, lapen ISKCON an sitame dotanglo. Lasi la kadokave sitame non nelitum son chetopet pen abang ke pini arni asonsi nelitum chetopet thekchotji athema Christmas ahut sitame la aron barim atum abang ke la-an cherap kecherap un mete ma sitame asap o, kedun kom, som dokoklo lapen thu, Rongker ahut sitame, la akaprek aron kirim atum abang ke nangkedun asap o, dak kacheplak ahisap dokoklo, adui ahoi asap o ke dokoklo. Lasi nelitum punoi punoi ilitum Karbi ke ning isivet si donangji pu matha pen lapen thu rongsi kecheng ke rongsi lo, rongsi mesen nangji pu mathasi nelitum la don 400 ra don 7 atum an abang ke la pini arni 14 November ke aningkanvang sitame nelitum, talonlo. Sitame pining abang ke nelitum la corona akeso kedokok pen ajoine kecho kejun abang ke thik thedet amatsi la-an program pethethe. Sitame, plutdunji pura nelitum asap o jo la, mei thai asap o padosi, pini inut banghini aphan alohi atum aphan chohangsi nelitum pini, laso, ningkan 33 kechok ketalon padopon iklo. Delhi rongsopi along kapadopon 2021 aningkan apharman Global Mister and Miss Bollywood India Beauty Pageant kachepate along Karbi Anglong Dengaon asami Bornali Kramsapi Global Miss Assam Bollywood subtitle anong-e kachepalongdun abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Kedamtang Arkoi achiklo Mumbai Global Mister and Miss Bollywood India Beauty Pageant kachepate kapadopon ahut detpi angkang prekjam alongri ariso ejang atum online pen kachepate kapadopon aphi kedamtang achiklo Mumbai, Bangalore, Kolkata lapen akaprek kaprek adim along semi final round aphan offline pen kachepate kapadopon aphi final round aphan Goa alongsi adim pathikponlo. Sitame Goa along Covid permission kelongledet ajok kedamtang Phaikuni niphai 4 arni pensi Global Mister and Miss Bollywood India Beauty Pageant angdung kiti kachepate Delhi rongsopi Southwick along kapaman pon along Assam alongri pen kachepatedun Karbi Anglong asami Bornali Kramsapi final round an chepatedun pen Global Miss Assam Bollywood subtitle anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong arat aphan nongme kevan. Ikji lake Hamren Abirta, KAT Channel lapen Karbi Anglong Live atum aphan, alanglitum neli hem vangsi neli aphan poho pen nangkarchu apot. Thank you so much. Nanglitum ke second henlo, nanglitum kevang atum abangke. First ke ladak neli pisar adak vam numsi vangsi neli aphan nangkarchu. Neli kechepatedun lake Mister and Miss Bollywood 2021 and 22. Haladak neli as a state winner Assam aphansi pahaidun-iklo. Ili Karbi Anglong ke ave-iklang pulo state, laso apotsi neli abangke lapu Assam ahin pensi represent dunlo. Lapen non nelitum aphan opportunity kelong lake nelitum 6 months contract Karbi Anglong ahin pensi neli dun-iklo, 6 month contract longlo, lapen nelitum aphan alanglitum movie along ta nangpilo. Anke nelitum reality show ta vang-ik daprangpo, la amen abangke reveal longlelang. Sita laso reality show along nanglitum neli aphan nangtheklong-ik daprangpo, lapen nelitum India aphan represent dunpo non kevangthuji moning, lasi lan. Manja Chingri Club along Karbi Aron Barim Karkli Amei asong atum pen arpu kachelar amei Phaikuni 14 arni peman pon. Bangso amei KAKA ameiphu Jona Singh Teron pen mei chari ponsi, alohi aman pen bidisar Rakesh Singh Teron chetongdunsi, non kedobom kongchunbang Dhon Singh Teron pen akimi akongchunbang Rajen Bey aphan arpu chepek pon. Laso amei along KAKA ingdeng 14 amahang kethek katalon ponji aphan setame bangso amei along chingki chethan pon. Nelitum non kevangji ningkan 2022 apharman Thangthang achiklo nelitum tarik 7, nelitum la aningkanvang ason thakthak Arnam aphan kardom kardi pen laso kethok keji lo nelitum kechesik kechedang asai angdeng kachingvai pon. Isi lo, lasi isi abangke lahenlo, neli non kedobom nelitum klemrappet Teron Sangho Dhon Sing Teron abang alangli hem along sai angdeng ke-ong pen ejene. Lasi non laso arpu along kongchunbang arpu, pini abangke nelitum arpu kimi, alangli laso kesang pen ajoine, ako puthot arpu kimi kachepek pon, akehai Rajen Bey aphansi neli kongchunbang neli arpu chepek ponlo. Lasi laso arpu chepek ponji aphan kevangjilang ko-an ma non kedamtang keklem ason thakthak ansose Karbi Anglong atok anu along hetame laso keklem ponji aphansi neli ta ningthelo, lapen pini ladak chetong rappet nelitum KAKA along tiripi atum an nelitum laso nangchetongdun atum anta nelitum pu chethan chimum pen alangliphan tame laso arpu kepadeng ponji aphan abangke cheproisar pen arpu pek ponlo, lasi neli laso arpu kepek pon along alangli kedamtang chunbang laso arisim do, nelitum laso risim nelitum res. Laso ahut krungching sai tame paman ponji puta bidisar Rakesh Singh Teron lapen meiphu Jona Singh Teron pen pherangke angno ningje pon. Pini an nangklemsi pini kongchunbang Rajen Bey aphansi neli la ha 2006 pen non 2021 an nelitum keklem pon register do, labangso register alangliphan pini pen ke arideng pajirlo. Non malomso apor aphan birta amui ton-ik snang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi a-number along humri-ik tame. Dihena mophit puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong angkang penang an adim along longle ki-ik mate koila kiri kakuru kardung ang lapen longle kihut kaparuhum non anta kangtontedet ajok longle kiru pen kaphere meme angring nangtebok bomtanglo. Karbi Anglong angkang Klurdung, Disobai, Langmili, Bithiphang, Wildlife Sanctuary Centre Forest Reserve, Vomulangso, Nambor alangroi ariri lapen Dillai, Langvoku heihui along aningkan ningkan ta longle ki-ik mate koila kephurji aphan sorkar pen aron kapathik mining order avepin pen longle ki-ik kiri kardung amen pen longle kihut kaparuhum kangtontedet ajok anglong anglong alongle kiru lapen langbi cheplang bomlo. Jongsi longle kiri amen pen longle kihut pangtrar asai ingtonte pulote thengpi thengphrang mate nampi namdur nangjum bomsi ephrang ke sai kachotiki, hem rit kachokim, biri bithung, chek inghin, thesri thekumbong kacho-e kachosom lapen karcheji aphan katora thektikji. Anparta rihim jintak lapen akaprek kaprek akenangsot kedo-an ahormu ta virdetsi thedung akesung katekuk lapen kaphere meme angring nangle bomtanglo. Lahei kaphere meme ang ang pen kapejokji aphan karekomji aphan komatlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MP lapen MLA kachari chalom atum det kachari aron atang kelang chari administrative mate law and order kachepahemphu SP, DC, ingnam raikom mate Forest Department, lo charli asong lapen ke-ongdung hamphang asong anparta arpu kedo kethe keding do-an atum ta khamkhi dunde mate raikom dunde pen langdun prokuma puta Karbi Anglong angkang cheroktok arat atum pen lamthe karju pado. Dongpum dongpum pa la gari kekoi pa he. Lasi siksak ikpik labang ke. Mate kosonsi nangtum kechak lo siksak chinidet pen? Kena chinidet to pa det le bang poisa ajoine le jasa pa sum nangpipo la anvel nelitum rong asor ke pula. La kodang den alo kephurdam ke? Pula, Dongthevang. Dongthevang. Dak pen 2 kilometer do. Ijojo along ko-an an ponlo dak pen? Ya pon men tuni ke la Sion ahut tura koila siding do o ahut pulote hum koi pupe hum thomkep pupe pusi pon nang re. Ladak non siding along ko-an do, Pangsam along ko-an do? Non mat bortoman pin mangke ne chini tengte long ni lang bon. Ladak non nanglitum lak pen long pen dong ho puda. Kaya teng along ko-an do la? Hala pu abang ke, Mojadar arong ma? Mojadar arong. Mojadar arong, hala PHC adung. PHC adung. Ante area nelitum area lang, Nokingpi arong area lang. Oh. Ante chuning ke ko along ko-an bak Pangsam chuning ke? Ai, chuning ke do, oh, long phone ni do. Chuning ke he. Hapu Sainilangso ta phur ma? Sainilangso si phur, Sainilangso pardam na la. Sainilangso pen. Non te dak pen non ka ko-an helo lang ka phur adim kedam nai? Kilometer 2 bak, kilometer 3. Gari dam un ma? Pakka dam un. Bike ta dam un, jat ta dam un, bang la lo ke sala suli la koila hoi tum ke. Anerlo ke latum dak pen ke ponpe bo? Anerlo ponpe. Ajo ko-an an apor lo ponpe? Ajo mane ane am lang kang ting ne te pon ta de mate ne ke 12 baji, 1 baji san san apor bang pun thekthe. Non non ponbomlo ma? Non non ponpe pinang pining ke. Forest atum vang vang ma? Forest atum nang ko theklongle la. Ajo tong vang ne pini bechot. Chuning ke forest atum vang ma vang ba? Tine pen vang puri ti ke ba. Latum ta paisa hang rong ti ke ante ke pula. Nep ne ma? Pudunde khang de ma? Kinep ta thekvai velo. Paisa hang rong po. Te non nangli laso koila beha abang toning po, po ma, ma kopi nangli pu-i? Ni ke un te tonkok si mi pu ya le he. Kopi apot? Pi apot mane lake longle ta heno le tovar jo la, tovar ta bonai no dak lo, bang bonai no dak lo. Lang sar siksak thetan. Diring ahavar Sivoram Terang arong amekar Mohen Ronghang lapen alanglitum hem isi Karbi Lokhimon aron along Phaikuni 14 arni chepa-okdun abirta Rangsina Bey pen KAT News asai hem along birta nangpale. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Diring ahavar Sivoram Terang arong amekar Mohen Ronghang lapen alangli chor Rojoni Terangpi atum hem isi pini arni keme chelongsi Karbi Lokhimon aron along chepa-okdun. Laso ajaimek along pangrumpet pen Lokhimon adovan hum throksi chetongdun. Lapen bang 400 sose armo chetongdunsi ardi pidun rinti. Iklang, itum alangli aning klarsap pen, alangli ning kehang pen, aning ingthir-et pen, alangli hem isi pen, chingvai pen, labangso adhorom keme keklar kangthir nai pu theklongsi, alanglitum labangso adhorom along hok aron, Lokhimon hok aron along nangchepa-okdun, alanglitum labangso pini, alangliphan honjeng kangthir kipi ponsi kadokave kurupo do-an lapen rat longri amei lapen chingri amei lapen ke do-an chari kadokave riso ejang chetongpet pen alanglitum aphan ke honjeng kangthir horon pipon-iklo. Ke nelitum dak Diring mate dak Bey Artokbi arong Lokhimon do-an adovan-pi ke arolo dak nelitum keparlo angkanglo dak Diring along. Nelitum kedamtang an abang ke don throklo sitame pini alanglitum Ronghang hem pen ke don throksi an keplenglo. Lasi jasemet abang ke nelitum alanglitum aphan karni pon pu ta kali. Sitame alangli ongdung mate kedamtang arni pen, la-an arni pen alangli nangkethek nulong ning kangsam. Lapen alangli sitame keso ke-un-e lahai sita thang sitame kave pen ajoine lapen pini arni sita alangli mephun me-et ajoine lasi pini sitame alangli la dhorom keme keklar, dhorom kachingri lahai kadokave nangthekdun longsi pini alanglitum hem isi nelitum aphan nangchoningri mate nangchethansi nelitum tame do-an chari along palelo, do-an chari along kepale ateng pensi pini nelitum la pini Phaikuni niphai 14 arni ke pini alanglitum aphan kangthir methek mate Lokhimon hok aron along nelitum honjeng kangthir piponsi pini alangliphan sai pachun ponponlo. Dillai along Phaikuni 14 arni ihum AS02 AC 9883 Bolero pickup broiler avo keroi agari arlo pen ingnar aso hini pen pen banghini aphan nepdun longchek pusi birta riponlong. Birta kerip long ateng ke Dillai along Dimapur Sunday Bazar pen Doboka anat kepangno ihum broiler avo kethap Bolero pickup arlo police atum kiri arlungdun ahut ingnar aso hongni longponlo. Laso along kacherap Hojai Jamunamukh Era Kopili arong asor Mintu Karmakar lapen arisangho Jamunamukh Barjari arong asor Shahjahan Ahemad banghini aphan arje pen amat nepsi karju pater tok asai dengponbomlo. Sunday बाजार। लाउरीजान से। कहाँ लेके जाने वाला था? हम लोग तो केरिंग मैन है। ক'ত লৈ যাবলৈ আছিলে? আমি তো ডবকাৰ লগত কেৰিং কৰি দিওঁ। ডবকাৰ? কেৰিং কৰি দিওঁ, অ। আগতো কৰিছে এনেকুৱা? নাই, আমি এইবিলাক কাম কৰা নাই। ক'ত? আমাৰ ঘৰ যমুনা। যমুনামুখ। কি নাম আপোনালোকৰ? মোৰ নাম শ্বাহজাহান আহমেদ। আৰু আপোনাৰ? মিণ্টু। মিণ্টু। মিণ্টু কি লিখে? মিণ্টু কৰ্মকাৰ। আৰু কিমান দিনৰ পৰা জড়িত আপোনালোকে এই ব্যৱসায়ৰ লগত? এইবিলাক নকৰোঁ, আমিতো মুৰ্গী গাড়ী চলাওঁ না। মুৰ্গী গাড়ী চলায়? মুৰ্গী গাড়ী চলাওঁতে আজি আপোনালোকে এই বস্তুটো কিয়, ক'ত পালে, কেনেকে পালে? পালে মানে আমাক এইবিলাক মাল দিছিলে কেৰিং কৰিবৰ কাৰণে। আমাক 10,000 টকা দিব বুলি কৈছিলে। অ। সেইটো কাৰণে আমি কৰি দিছিলোঁ। কোনে দিছিলে? সেইটো মানুহ চিনি নাপাওঁ। এটা গাড়ী দি আহিছে সিহঁতে। আহি পেলাই দি গ'ল। ফোনে ফোনে যোগাৰ হ'ল। গৈ পেলাই দি দিলে। এইটো হাতীদাঁত বুলি আপোনালোকে গম পাইছে নেকি আগত? নাই, নাই। আমাকতো আগৰ পিছত মানে ইয়ে দিছিলে আমাক, আগৰ মাল বুলি। আমি সেইবিলাক গম পাওঁ আৰু। ক'লৈকে লৈ গৈ আছিলে এইটো? ক'ত? ডবকা, ডবকা। ডবকাত। ডবকা কি আপুনি আকৌ বেলেগ কাৰোবাক দিলেহেঁতেন নেকি? অ, তাৰ পৰা ৰিচিভ কৰি আহে। তাত কাক দিলেহেঁতেন? কিবা গম পায়? চিনি এইবিলাক পায়? ছাৰহঁতক ক'লোঁ চব। ছাৰহঁতক চব কৈ দিলোঁ আমি। এইটো আমাৰ ডিলাই থানাৰ অন্তৰ্গত। আজি ৰাতিপুৱা ইনফৰমেশ্যন আমাৰ আছিলে, অলপ চিক্ৰেট ইনফৰমেশ্যন এটা। তাৰ ভিত্তিত আমি ৰাতিপুৱা এটা স্পেচিয়েল নাকা আমি তাতে পাতিছিলোঁ। তো সেইটো টাইমতে এজন আমি লোক এপ্ৰিহেণ্ড কৰা হয়। তেওঁৰ পৰা এটা মোনাত পলিথিনত তেওঁলোকে বস্তু মানে হাতীৰ দাঁত দুটা, তাতে মানে ছিক্স পিচ, মানে ছটা পিচ কৰি পেলাই অনা। আৰু তেওঁৰ লগত আৰু তেওঁৰ এজন সহযোগী আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ। আৰু পৰৱৰ্তী তেওঁৰ লগত আৰু কোন জড়িত আছে সেইখন তাত আমি তদন্ত অব্যাহত ৰাখিছোঁ আৰু পিছত আপোনালোকক জনোৱা হ'ব। আচ্ছা, ক'ৰ পৰা আনিছিলে হাতী দাঁত? আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন তেওঁলোকৰ সোধ পোছ কালত তেওঁলোকে কৈছে যে এইটো ডিমাপুৰ ছাইডৰ পৰা তেওঁলোকক কোনোবা এজন দিছিলে, তেওঁলোকক মানে কেৰি কৰিব কৈছিলে, তেওঁলোকক মানে কিবা দি গৈ এইটো ডবকা সেইটো ছাইডত মানে তেওঁলোকে হেণ্ড অভাৰ কৰাৰ কথা আছিলে। এইটো মানে তেওঁলোকে বিক্ৰীৰ বাবে নি আছিলে? ঠিক তেনেকুৱাই ক'ব পাৰি, তেওঁলোকে ক'ৰবাত এইটো বিজনেছ কৰিব, ক'ৰবাত দিব সেইটো। আচ্ছা, ইয়াৰ বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব বাৰু? এতিয়ালৈকে আমি সঠিক এইটো হেৰি কৰা নাই। তো আমি forest department already জনাইছোঁ। তো তেওঁলোকৰ পৰা ইনফৰমেশ্যন আহিলে আপোনালোকক জনাব পাৰিম। Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.